tepi rok mini merah muda yang berumbai, merona melambai serupa penanda tuk kenalkan dirinya. Seolah semakin ramai rumbainya, semakin menarik pula perempuannya. Semakin ke atas menjauhi dengkul, semakin berat beban dipikul. Meliuk-meliuk indah dalam pikiran, merajam tiap indera para pejantan. Berawal pada mata yang tak sudi berkedip sepersekian detik, hingga indera peraba ingin menjadikannya lebih bergerilnya seperti pada saat penjajahan, menuju merdeka pada kepuasan. Kalau saja menjadi cantik itu tidak enak, mengapa perempuan-perempuan begitu menikmati tiap jengkal penderitaan dan bersakit-sakit? Kalau saja menjadi cantik itu tidak enak, tidakkah perempuan-perempuan itu berpikir bahwa mereka hanya dibuatnya sengsara oleh apa yang diinginkan orang lain atas diri mereka, bukan memperjuangkan hak-hak atas keinginan diri mereka? Karena cantik tak ada batasannya, meski luka tak terhindarkan. Abaikan segala perkara penampilan, juga hal-hal remeh pasang-pasang manifestasi fantasi penglihatan.